Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama di Bucana Bercabung. Kali ini kita akan coba jalan-jalan kembali, guys. Siapa tahu ada burung tupai atau apa ya. Ikuti terus video kami, jangan lupa tonton sampai habis dan jangan lupa subscribe, komen, dan like ya. Oke, buru saja. Poin guys. Poin guys. Terang guys. 4. Kita cari guys, mana dia? Jatuh, kita singkat guys. Mana guys? Wah. Jatuh gimana dia? Jatuh seperti daun kering ya, sama ya. Sangat sulit ya mendarnya ya. Ini dia guys, ini dia, ini masih hidup guys. Kena apanya dia guys, coba kita lihat. Wah, kena dada guys. Waduh, dada guys, ini poinnya guys. Ini 1. Jadi kita kembali lagi ya, kita cari perburuan lagi.
akan mencoba. Kita akan mencoba guys tes akurasi Snapdragon. Kita cari burung aja guys, tupanya soalnya sangat sulit guys, melihat tupai. Tadi sini kan mencari burung. Nah itu guys, itu ada kutilang. Kita coba lagi guys. Dan jaraknya sangat jauh guys. 8 meteran, 7 meter ada. Wah, terbang guys.
lagi guys. Kubur guys. Angin. Kena gas. Tap. Mana dia gasnya? Ini. Akurasinya masih sangat bagus ini guys. Jadi ada burung apa ini? Burung mantenan di sini ya guys. Ini sih banyak ini. Ini buat nanti akan saya goreng buat makan si kucing kita guys. Jadi saat nembak itu buat cari makan kucing. Nah, kali ini kita tadi sudah berburu ya guys, sudah berkeliling-keliling sampai di pinggir sungai, tapi ya nggak ada tupai ya guys. Sebenarnya kita akan mencari tupai ya, tapi ya nggak apa-apa, kita cuma sambil jalan-jalan sambil tes akurasi tembak ya. Ya masih lumayan bagus dan hasilnya cuma mendapatkan burung ini guys, burung apa nih, kutilang buat burung kutilang sama apa ini, kalau di sini namanya mantenan. Nah, nanti ini kita akan tadi dibuang ya guys, kita akan buat burung ini untuk makan burung cendat ya sama kucing. Nah, sekian dulu video dari kami ya guys. Itu udah sore, tetap di channel Bisa Bengi ya. Jangan lupa subscribe, komen, dan like. Sampai jumpa di video-video kembali. Bye. Kita pulang guys. Ada tempat guys. Kita mau kasih nih burung cendat ini, pakai burung ini ya guys. Nih, lihat. Kita akan masukkan ke sini guys. Soalnya nggak bisa. Nggak bisa beli jangkrik nih. Kalau nggak bisa beli, langsung dilahap nih, tuh langsung dimakan guys.
guys.